InsyaAllah kita nak berbicara sedikit tentang macam mana nak mendapatkan tidur yang cukup, tidur yang lena, tidur yang berkualiti, kan? Salah satu tip yang saya belajar dulu di semasa di kuliah ringkas, kuliah pendek di San Diego dulu tentang kesihatan, kanser dan sebagainya. Apa yang diceritakan oleh neuroscientist tu untuk tentang tip satu. Masa kita bangun kan selalu kita yawning. Yawning apa masa? Menguap. Tapi kalau sekarang menguap, yawning yang dengan action tu harus dipraktis katanya. Kami kena buat satu latihan ringkas untuk masa setengah jam tu macam mana nak yawning. Sebab yawning tu sebenarnya akan meningkatkan oxygenation kepada otak kita, saraf kita. Jadi kalau kita terasa nak menguap, sebenarnya jangan malu, kan? Jangan harus malu, tapi sebenarnya itulah salah satu tip untuk kita dapatkan oksigen yang tinggi ke otak. Itu. Secara ringkas hari ini, tip untuk kita dapat tidur malam. Ramai orang sukar untuk dapat tidur malam kerana hormon di belah malamnya tak berapa cantik, tak berapa ikut rhythm yang normal. So kita manusia ni kita ada circadian rhythm. Kalau dia punya kitaran hormon dan circadian rhythm. Kita berbanding dengan haiwan, kebanyakan haiwan dia nocturnal. Dia aktif di malam hari, kan? Dia aktif di malam hari tapi tidur di siang hari. Tapi kalau manusia, dia terbalik menjadi kitaran nocturnal, dia sudah jadi orang lain. Tapi malam ni kawan-kawan kita ramai yang terpaksa berjaga malam adik kerana kerja, kan? Jadi yalah, mungkin tugas tu tugas keselamatan, tugas mencari rezeki. Tapi mudah-mudahan kita mencari cara hidup yang lebih baik lah. Jangan berpuluh tahun asyik tak tidur malam dan dia akan mengubah pattern hormon-hormon kita. Tambah-tambah hormon-hormon ketenangan, dan sebagainya. Alright. Jadi untuk itu sebenarnya kita harus ada satu jadual hidup yang rutin, yang tetap, yang disiplin yang diajar daripada kecil dan kita bawa sampai dewasa. Right? Supaya growth hormon kita cantik, hormon yang lain pun cantik. Jadi kita kena latihkan untuk anak-anak kita pun kena latih yang sama. Right? Latih yang sama, pattern yang sama sampai dah menjadi rutin dan jadi kebiasaan sehingga kan mereka tak biasa untuk berjaga di tengah malam. Yang pertama, contoh kalau orang Islam dah masa waktu dah ditetapkan oleh rutin kita. Kita harus bangun subuh awal. Jadi subuh harus bangun awal jam 5, 5.30 kita dah prepare, kan? Kita dah bersedia dari jam 6 masuk waktu, kemudian kita ada zikir sikit dan kita istirahat. Ada yang harus kerja, pergi kerja lah, kan? Tapi yang bagusnya di awal hari duha tu harus ada bright light exposure untuk kita, cahaya yang terang untuk tempoh 2 jam. Untuk tempoh 2 jam tu ikut para sains kita nak ada satu bright light exposure. Maksudnya harus berkebun. Kalau orang berkebun baguslah, kan? Orang yang memang tak kerja macam saya memang ada masa, kan? 2 jam tu saya pergi main golf pukul 8, pukul 10, 11, 12 cukup. Itu dah nanti kita punya hormon dah biasa. Masa tu lah masa hormon pagi, masa hormon duha tu, masa tu lah hormon daripada aldosteron, kelenjar-kelenjar adrenal kita nak keluarkan hormon untuk kita kerja. Itu malah pattern dia. Nanti dia jam duha dia naik, pukul 9 dia peak. Nanti sekarang dia turun balik, nanti jam 4.30, 4 dia naik balik. Jadi waktu untuk kita exercise adalah yang terbaik waktu jam awal pagi, waktu duha dan lepas asar. Automatik badan kita memang dah akan tergerak ataupun digerakkan. Right? Digerakkan untuk beriadah atau bekerja di waktu-waktu 2 waktu utama ni. Right? Jadi kita dapati performance kita masa kerja pun lebih baik di antara waktu duha dan lepas asar.
Itu memanglah rhythm dia. Tapi masalahnya sekarang ada apa ni? Ada wellness center kononnya, fitness center. Kan? Fitness center kononnya okey 24 jam. Right? Jadi ada orang kononnya dia terlalu berkalkulasi dengan kalori dia, berkalkulasi dengan berapa tingkat dia harus panjat, berapa lama dia harus bergerak. Sehingga kalau dia kerja pagi sampai petang, dia tak cukup masa untuk bergerak. Jadi dia pilih masa jam 11, 12 ke atas, 2 pagi, 3 pagi untuk dia buat riadah atau exercise atau senaman. Atau orang-orang seberang orang Indonesia bilang berolahraga. Kan? Tapi itulah masa yang tidak sesuai. Sebab hormon untuk membantu kita nak support kita beriadah tu dah tutup kedai. Jadi kita memaksa diri kita. So akhirnya badan kita dalam keadaan stres. Bila badan kita dalam stres, ada hormon lain yang cuba try untuk membantu. Contohnya stres hormon, cortisol hormon. Tapi malangnya dia lihat nanti biomarker kita, gula kita naik, kita ingat kita kerja manis dan sebagainya. Itu dan akhirnya pun boleh jadi ke situlah badan terlalu overstress, akan mendapat gejala-gejala diabetes dan sebagainya, keradangan juga. Jadi kita harus ikut normal, kena faham normal pattern biologi badan tu sendiri, kan, badan kita sendiri yang Allah jadikan kita harus follow. Kalau kita memaksa, terpaksalah menanggung. Ada orang dia tak cukup tidur, tapi bila dia tak cukup tidur, dia kadang-kadang dia katanya dia terlalu banyak kerja, dia tak nak tidur, dia kurang tidur. For those siapa yang kurang ambil masa tidur, dia ada kredit. Kredit masa tidur. Kredit masa tidur tu nanti kan kena bayar. Masa bila nak kena bayar? Kan? You dah gunakan prepaid tu kan? Prabayar anda dah habis. Jadi anda kena bayar balik ketika anda sakit, ketika tua. Kan? Bila anda sakit, anda tahulah, kita tengok kawan kita sakit, orang tua kita sakit. Most of the time memang dia terpaksa tidur. Kerana tidur tu adalah masa untuk healing. Kan? Ini intro tak habis, belum masuk tip lagi. The importance of sleep. Kan? Yang betul secara laymannya. Jadi masa tidur, kita nak tetap dan paling nyenyak, paling deep sleep, alpha wave kita, gelombang alpha kita, gelombang alpha otak kita nak maksimum 2 jam, iaitu antara jam 2 pagi. Kalau di sini antara jam 2 pagi hingga jam 4 pagi. So antara 2 pagi hingga 4 pagi, dari 2 pagi hingga 4 pagi itulah peak time, jangan diganggu. Sebab itulah masa untuk bila kita deep sleep, liver kita ada masa untuk fokus untuk detoksifikasi. Whatever you do, make sure 2 pagi ke 4 pagi 2 jam ni adalah paling deep, paling kau. Paling mati, orang kata tidur mati. Dan 2 jam ni adalah masa untuk detox. Jadi for those yang tengah malam masih main game lagi, layan YouTube ke, layan video sampai tengah malam, anda sebenarnya merosakkan proses penyembuhan badan sendiri. Nanti you will suffer. Later you will suffer. Jadi kita nak pastikan sebelum kita tidur tu, yang pertama, siang harus ada exposure tadi. Siang harus exposure. Jadi malam jangan ada exposure. Dan pada matahari yang cahaya yang tinggi, kan? Tak nak ada blue light. Blue light datang daripada radiasi TV, handphone, blue light. So kalau kita terpaksa juga kerja di malam-malam, di tengah malam, sekarang zaman zooming guna Zoom dan sebagainya, Google Meet, everything, kita boleh tambahlah beli filter yang filter blue light filter dan sebagainya. Ada juga handphone kan ada setting untuk kurangkan exposure blue light. Terutama anak-anak, kita wajibkan anak-anak jam 7 malam stop gadget. Malam stop. Saya punya disiplin untuk anak-anak jam 7 masuk maghrib, diorang mandi, 6.45 siap mandi, kita makan awal 6.45, jam 7 kita off phone. Kita tunggu maghrib. Maghrib biasa dia orang tak boleh off phone. Phone semua saya tarik, pegang, hantar, submit. Submit untuk saya check. So no more phone, no more video, so that they can sleep. Memang anak saya macam Muaz, Mizan dan sebagainya, dia saya dah train jam 9 habis isyak collapse. Collapse. Harus di train macam tu, kan? Alhamdulillah. So tak nak exposure. Bila dia orang dapat exposure, malam ni susah nak tidur. Jam 2 pagi, 3 pagi pun tak tidur.
Right? Jadi untuk performance esok pagi dia akan mundur sikit lah, fokus dan sebagainya. Pertama, kalau kita tak boleh tidur malam, bila hormon relaxing kita tak boleh keluar, hormon secretin kita tak boleh keluar, hormon growth hormon kita pun tak cantik. Bila hormon banyak hormon untuk di minda kita ni yang diproduce by the brain tak elok, relaxing hormon tak bagus, kita punya dopamin pun tak bagus dan mood kita akan berubah. Bila mood kita berubah di waktu pagi, hubungan kita sesama manusia jadi tak cantik lah. Mood asyik moody kan. Asyik moody, asyik nak marah orang, tak sabar dan sebagainya. So, relationship jadi poor. So kita nak jaga hubungan silaturahim kita supaya tidak ada yang terluka di hatinya. Kita nak increasekan kita punya, sebenarnya baik saya fokus pada detoksifikasi kan. Kita nak fokus pada detoksifikasi supaya kita tidak mengidap masalah-masalah metabolisme, kanser dan sebagainya. Salah satu cara lalu yang orang bilang di malam hari, lalu yang kita biasanya very cliche, no caffeine at night. Kurangkan pengambilan kafein. Kopi mungkin. Kopi memang ada kafein, tapi kalau kopi kita organik, cantik, not that ada added flavor dan sebagainya, insyaAllah be okay. Tapi bergantung. Tapi kalau kafein yang kita extract, makanan yang berkafein, highly caffeinated, macam Nescafe dan sebagainya, minta maaf tersebut brand, itu kafeinnya tinggi. Itu yang akan make it awake. Jadi bila kita dah minum kau punya, nest tarik kau punya, jam 8, jam 10, jadi of course kita akan terjaga lebih di malam hari. So juga pengambilan teh kuning di malam hari akan meningkatkan diuresis. Diuresis maksudnya ada daya untuk kita buang air. Badan kita akan dirangsang untuk buang air. Jadi kita bimbang di tengah malam, kita bangun. Bangun di malam hari untuk hanya membuang air, dia terganggu malam tu. Kalau dia bangun 2 pagi ke 4 pagi yang saya bilang tadi, yang kita nak sangat tu, kesian. Kita punya masa dah kurang. Pasal dia tak boleh hanjak masa tu. Dia 2 pagi ke 4 pagi. Jadi tak nak kita terbangun di tengah malam hanya kerana untuk membuang air. Yang unnecessary stress. So malam hari don't take dinner. Banyakkan orang kita zaman sekarang suka makan di malam hari, bawa kawan-kawan makan. Tak apa, saya sekali once sebelum once a while tak apalah. Tapi kalau dah tabiat makan malam, makan lambat, 8 malam, 9 malam, 10 malam. Jadi kita akan bertangga lebih malam. Sebenarnya malam hanya untuk detoksifikasi. Itu yang saya belajar tentang nutritional medicine. Malam adalah masa untuk detoksifikasi. Last dinner sepatutnya 6.45 ataupun pukul 7 sebelum maghrib. Kita tengok amalan-amalan dulu macam itu juga. So, kita duduk di asrama dulu. Jadi 6.45. Di malam kita cuma ada light sikit meal lah untuk lapik perut. Dan jadi salah satu lain kita nak increase, kita boleh juga ambil teh yang sihat untuk segarkan badan, tapi bukan teh yang high caffeinated macam peppermint tea, macam yang saya amalkan jasmine tea, lavender, make you more relax, macam dari cakap tea for life dan sebagainya. Salah satu cara. Jadi suasana kamar, bilik itu pun harus cantik, tidak messy, tidak serabut, tidak bersepah, dan dengan bau haruman sebelum tidur. Ada orang essential oil, pakai pakai yang sekarang orang pakai mist kan. Boleh, alhamdulillah, bagus, banyak brand yang bagus untuk kita relax. Contohnya ada orang suka peppermint, ada orang suka pakai yang calm, Calma Vida, ada orang pakai ada setengah orang suka lavender. Ingat, ikut kesesuaian individu. Saya nak recommend yang mana yang terbaik. Anda harus cuba yang ngam sesuai untuk anda. Alright, okay. Apa lagi? Banyak sebenarnya tip lagi. Jadi yang lain masa yang sesuai. The one way of saya nak lari pada ongkol. Buka klinik 24 jam dan saya suffer. Jadi saya pun nampak sakit jugalah sebab
ingat nak cari duit, ataupun cari duit di waktu malam, hasilnya tidak berbaloi. Jadi kena buat sesuatu yang supaya kita bebas daripada bekerja di malam hari. Sometimes we have to do it, tapi kita cari escape plan lah. Escape plan. So minda yang sihat, dan sebagainya. So saya ingat lebih kurang itu je lah. Tak boleh lebih lama-lama. Biasanya orang kata 10 minit 5 minit sudah lah. Nanti kita sambung titip yang ke depan. Okay. Kita buat lebih awal supaya kita tak makan malam. Biasanya makan malam kan kita suka makan tarik gula yang tinggi di malam hari, akan menambah gula, akan menambahkan sel-sel lemak. Gula menyebabkan kegemukan. Kalau kita boleh pantang gula, maka kita akan cepat turun berat badan. Ada mesej pagi tadi kawan saya di Kota Baru, Cik Khairul kata dia dah dalam sebulan ni memang tak ambil air manis langsung. Orang Kota Baru yang terbalik. Kalau orang Kota Baru minum manis, tapi dia tak minum manis. Dalam sebulan ni dia susut hampir, dia kata hampir 10 kilo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tanpa minum air gula, nasi pun sikit, tapi gula tu memang almost zero lah. Almost zero. Kalau dalam bentuk white sugar lah, almost zero. Jadi perubahan badan, insyaAllah. Itu sajalah kot hari ini untuk hari. Semoga kita jumpa esok lusa kalau rajin. InsyaAllah saya akan cuba disiplinkan untuk kita sembang-sembang, sikit-sikit tip Allah supaya menjadi manfaat untuk anda semua. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi. Bye bye.